Билсэн күйүөххэ мин Артур Степановичпын, Киһилик диэн киинэ хампаанньатыгар режиссер-операторбын. Судургутук эттэххинэ киинэҕэ устабын уонна видеокамераҕа устабын. Бу видеокамера мин ахсыспын доҕорум Sony фирма оҥоһуллубут. Мин киинэҕэ уһулуохпун баҕараҕын, оччоҕо кастиҥҥа кыттын. Мин видео уруоктарбын көрөҥҥүн, сирэйгин-хараххын эрчий. Драмаларын билигин биһиги эһигитини биир-биир записка ыҥырыахпыт. Арай эн тыаҕа баран истэххинэ эһэни көстүүгүн хайдах буоларын көрдөр эрэ. Мотор, камера. Уонна үттэ дуо? Мотор, камера. Давай. А настоящий у него. Мотор, камера. Ой! Мотор, камера. Хоппу. Главный роль буолла Арьян Третьяков. Гэ!